Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llajta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kay ch'askachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Claudia Arce nisqata. Pay takirenqa 15 uyayuq hina nisqa chayta uyarisun qhawarisun. Imarayku kay chaskisqa Carolina López 1114 nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaq qhawarinapaq. Chantapis niyman kay takiy runa kashan kay Bolivia suyumanta. Chayraykus mañariyman kay runa masisniyta kay Bolivia suyumanta qhelqerimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta, takiymanta, chayman hina pichus tinkonqa kay videowan yachanqa pichus kay Claudia Arce nisqa. Hinallatataj apachiy munani uj jatun napaykunata, uj jatun k'apiy makiyta pichus chaskikamunku kay canalman pichus chaskis apachimuwanku. Chaykunaspa sutinta churasaj chay churana chaskispa qhawarimunankupaj. Hinallatataj mañariykichisman qankunata paykunata qhawarinaykichista kay canal chay chhika takiy tukuy laya takiykunas karisan qankunapaj uyarinaykichispaj qhawarinaykichispaj chayman hina qankunapis ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munankichis mañamuychis noqa apamunaypaj. Imarayku hina mañaykichis qankuna mañamunaykichista takiykunasta. Chayman hina rejsisun takiy runasta, chayman hina imatachus t'ukurin, chayman hina videosninkupi rejsichiwasun suyunkuta, imatachus ruwanku chayman hina rejsinakusun runanchis kamalla, runa kamalla nisunman. Chayman hinataj astawan wiñasun kay canalpi. Kunan rimarisaj Castilla Gallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy viernes les traigo a la artista Claudia Arce. Ella nos va a interpretar la canción Carita de 15. En quechua, chunka phisqayuq uya. Eso es lo que vamos a ver y escuchar. A petición de la suscriptora Carolina López 1114, por ella vamos a ver de qué y, ver y escuchar de qué se trata esta canción. Así también ustedes analicen por qué canta de esta forma Claudia Arce. También decir que esta artista es boliviana. Yo creo que aquellas personas que siguen el canal han visto muchos videos, así también los mismos suscriptores van comentando y así sigo pidiendo a todos mis hermanos bolivianos que sigan comentando en la caja de comentarios de Claudia Arce, desde cuándo toca, de dónde es, qué es lo que hace, todo eso para que la gente cuando vea este vídeo tenga buena información y así también tenga ganas de ir a su canal, pues a apoyarla, ¿no? También darles las gracias a todas las personas que me van mandando mensajes, voy respondiendo poco a poco, ellos saben sus nombres, les menciono en la caja de comentarios. ¿Qué más? Bueno, invitarles a todos los que ya están suscritos aquí en este canal, a los nuevos suscriptores, a todas las personas que coinciden con este vídeo, den me gusta, también que vayan viendo las canciones que tenemos aquí en su diversidad de géneros musicales, también sugieran, así iremos conociendo, empatizando mediante la música. La música para mí es un idioma universal que no tiene fronteras. Eso ya yo creo que los que ya están aquí en este canal desde el inicio lo saben muy bien que ese es mi pensamiento y es una forma de empatizar entre todos los países. Ahora sí, vamos a empezar a ver este vídeo que es Carita de 15, Chunka phisqayuq uya, eso es lo que quiere decir, a ver de qué se trata. Y como siempre lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta imachus rikch'arisunqachis kay takiy. Chayman hina qhelqarimuychis, ama qhepakuychischu, wiñananchis tiyan kay runasimichista mirachinanchis tiyan. Ahora sí, empecemos. Carita de 15, Claudia Arce. Y hay una escena media romanticona, ¿no? Me tapé los ojos para no ver la banca roja en la que me dejé caer. Un knockout al estilo Million Dollar Baby. Una voz sexy, ¿eh? No sé. Parece que esta canción se puede tratar de una persona que tiene 15 años, o de una persona que se enamora a los 15, o de una persona que puede enamorarse en todas las etapas. No lo sé. Ya seguiremos escuchando y a ver qué es lo que nos dice Claudia. Porque aquí en escena ya vemos un hombre y una mujer. Pero de 15 todavía no nos hemos enterado, ¿no? O sí, o ustedes ya se han enterado. Pero ya he comentado lo que pienso. Ahora a seguir escuchando. Noqa nini llaqtamas kay qhawarisanchis kay takiyta ñapis kay takiy runa rikhurimun uj qhari rikhurimun noqa niyman kay imaynatachus chunka pisqayuq imillita ichapis qallarin khuyakuywan, qallarin munakuyta uj qharita o uj qhari kikin watayuq kanman qallarin. Ichapis mana, ichapis munakuymanta kanman tukuypaj, chayta nirin. Imarayku chayta nini? Kay sutinpi kay takiypata nin, chunka pisqayuq uyayuq nin. Chayrayku chayta t'ukuni. Kunan uyarina ima nimunqachus. Sé que no debe estar bien, que quieras ser en quien tú pienses sin motivo alguna vez, porque yo nunca voy a ser tu para siempre. Oh, y hay miraditas, ¿eh? Pero ¿qué es esto que Que te pone contento y yo Guau, me yo me he quedado ya así. ¡Ah! Al punto del incendio y parece que tengo de Guau, guau. Ya yo ya he cortado porque, como ella dice, hay un incendio, hay un fuego interior que se les está despertando y eso es pasión. No sé, carita de 15, no sé si podemos tratar de entender que el enamoramiento de los 15 años puede repetirse a los 20, a los 30, a los 35, 40 o 50 o 60 años, porque el amor a todos nos toca en distintas etapas, no nos toca a la misma edad o en la misma situación. A todos nos toca en diferentes etapas, en diferentes circunstancias, pero quizás ponemos esa misma cara de cuando teníamos 15 años. No lo sé. Ahí va lo que yo pienso. Noqa nini llaqtamasis, kay takiy ñapis nin Lauray ukhuypi tiyanña nin, iskayninpata. Laurayqa k'aja hina chaypi laurarisan. Imarayku munakuy tiyan iskayninpi? Chayman noqa nini, kay munakuy kanman ñapis kay chunka pisqayuq watayuq, iskay chunka, kinsa chunka, tawa chunka, maskha chunkapis kachun, munayqa chaypi kasan. Imataq waj hina? Imaynatachus riqsikurqankichis, maypichus riqsikurqankichis, chay waj hina. Chanta munakuy chayllapipuni kashan qankunamanta. Ichapis kay takiy niy munan imaynatachus kay 15 watayoj kashajtinchis jina babasninchispis kay sut'uyuspa qhawanchis uj runata, ichapis kikinta munakunchis 20, 30 kashajtinchis. Chayta jina niy munan, manachus noqa niniña kunan uyarinallapuni. Carita de 15. Sonrío por todo. La voz muy sexy. Me río de nada. Tú me haces sentir. Carita de 15. Que pongo contigo. ¿Por qué no me invitas a hacer tu domingo? Carita de 15. Que pones conmigo. Me creas un conflicto. ¿Qué hago contigo? Carita de 15. De 15. Es una canción muy sensual, al mismo tiempo todo lo que está cantando está expresando con el vídeo, están demostrando las emociones, la cara que pone. Yo ya lo que he pensado ya les he dicho, así es que si ustedes sacan otra conclusión es bueno para poder interactuar. Noqa nini llaqtamasis kay qhawarinchis, imatachus takisan chaytaqa rikuchimuwasanchis kay videopi, imarayku pay nin, uyay kanman 15 uyayuq hina kashaqtiy, o watayuq hina kashaqtiy, kunan qallarisani watiman munakuyta. Imarayku chay runata qhawan hina, munasqanta hina, Chay cosa pacha, noqa niniña, ichapis qankuna wajina t'ukurinkichis nimunkichisman kunan uyarinallapuni. Que pongo contigo. Carita de 15. Que pones conmigo. Ambos, ¿no? Hombres y mujeres ponen esa carita cuando se vuelven a enamorar, no importa la etapa, es como si volvieran a enamorarse. Lo bueno, eso es del amor. Conservarlo ya es otro tema. Así es que hemos visto este video, noqa nini llaqtamasis kay 15 uyayuq hina qankuna munakusaqtiykichis uj runata, uj warmita, chayta churankichis, chay uyata. Chantapis nini khuyakuy chaypi kasan. Kunan kawsachina khuyakuyta, mirachina khuyakuyta chayqa waj hina, waj willakunaspi, waj rimaykunaspi nimuyman chaytaqa. Kay sumaq k'achitu uyarikunchis, kunan saqesaq k'aytuta hina kay kanalninmanta qankuna rinaykichispaq, Claudia Arce kanalninman qankuna chaskikamuychis, munani nispa qomuychis, chaskita hina apachichis tukuy laya redes sociales nikichis. Chantapis ama qonqaychischu qhelqeriyta, amataq qonqaychischu ni kay canal Magui Sin Fronterasman hamurisayku qhawariq videoykita nispa. Yachanankupaq imaynatachus kaypi yanapasanchis paykunata. Gente, como siempre, voy a dejar el link de Claudia Arce para que ustedes visiten su canal, vayan a comentar, a suscribirse, a dar me gusta y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a Claudia Arce y a todos los artistas que ustedes me van sugiriendo, siempre y cuando no me bloqueen la reacción. También decir, es importante que vayan a decir a los artistas cuando visiten su canal que están yendo de parte de Canal Magui Sin Fronteras, porque de esa forma me hacen un poquito de propaganda y también no se olviden de dar me gusta y no se olviden de qué más, de comentar, eso es lo importante, porque de otra forma, ¿cómo vamos a apoyar a los artistas? De otra forma no podemos más hacer lo que yo les digo porque eso es lo que hago. Bueno, hasta aquí y hasta otro vídeo, gente.